Nĩ saa 1 watilĩka ndatĩka 10, no tondũ nĩnĩnakwatha nĩtwalũka nĩkwete ĩthangũ ya The Standard, na nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti wa Mũkata. Nakwa nĩ na wĩkwatyo kana wamũkie nesa, nĩtawa Sal Shabeti wa Mbua, na nĩthĩa ndiũkũnengeleli maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, na ĩndĩ twambĩĩa na ũthyũ wa ĩthangũ ĩno ya The Daily Nation. Mũndũ ĩkalo amũkie ata? Nĩamũkie nesa. Ndikakũtwae mĩtũkĩ. Nĩamũkie nesa pi. Ĩyo wĩ mũthenya wa Father's Day, by the way. Ndĩsĩ kana nũnenganie mĩthĩnzĩo. Dadi ndinesa ũmũne, lakini no ngũmũmanthĩa. Lakini nĩwĩsĩ nĩwĩe andũ mena ndeto mbingĩ masya, instead ya kũpost their fathers, mepostia their husbands. Can a husband be a father? Ai. No, to the kids, not you. You are, you ka post ya mũbae waku, mo husband. Ai, Father's Day nĩ Father's Day. Nĩsĩ Father's Day, there are two things, eh? Mũndũ no apost ĩthe. Ũla wa mũsyai, kana ĩthe, ngoja, kana ĩthe wa syana syake, sya mũndũ ũsu. Nyie nasya kĩla Jane. Nĩ thĩna ũla ĩvo no ĩla ngwona mũndũ ayĩpost ewe. Aiye, nye nĩendaa, nye Karo, nye. Kĩla nĩsinda, ndikwanĩw'a ĩthe yakwa. Lakini ĩthe ya syana, syĩsĩkĩe ninye. Kwoou, nye wona na mo post ĩthe ya syana, nĩ post ya ĩthe yakwa, ũla nĩsĩ we ĩthe yakwa. Aya, tũlike nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, na ĩndĩ twambĩĩa na maũvoo ala manengetwe ũito ũthyũnĩ wa ĩthangũ ya The Daily Nation, Police Bosses Power Struggle, na ĩndĩ voneka vena mũvinyĩanĩo kana ivathũkany'o nthĩnĩ wa rank sya maũndũ makonetye maovisaa ma volisi ngalĩkonĩ ilĩ. Ĩmwe nĩ ya Inspector General wa volisi, ũsu nĩ Douglas Kanja, na National Police Service Commission chairperson etawa Doctor Aban Yuda Komora. Na ngusanĩsyo isu nĩsietete maũndũ amwe ala meũetwa kwĩthĩwa yu kwambatw'a ndeve kwa amwe ma maovisaa ma volisi nĩ ta kũvikĩte na kũkwama, na kĩtuminĩ kĩu nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa yu ve na ũtheu wa ũndũ meũthũkũmana nĩ kana kũĩkĩĩthya kana yu maũndũ ala angĩ onthe makwamĩte makonetye maovisaa ma volisi nĩmaminĩa na kũsonga na mbee. Na ĩndĩ nĩ maũvoo ala me page 4 na 5 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Na ĩndĩ twĩ o vau, ve na mwaki mũnene ũkwoneka ũla ũnavĩvisye soko wa Gikomba kũũya mũsyĩnĩ ũla wĩ mũthenyanĩ wa ĩoo. Andũ elĩ meevikĩa na kwasya mathayũ moo, na vethĩwa ve na mokũlyo ma ĩ, when will this madness stop? Nũndũ ti ĩvinda ya mbee mwaki kũvĩvya soko wa Gikomba, na ve na maũvoo angĩ ala manengetwe ũito vaa, namo nĩ ma kĩũteti makonetye ngalĩko ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ ĩla yaanĩkĩtwe kũndũ kwĩlĩ, ngalĩko ĩla ĩkũkwata President Doctor William Ruto, mbaũ ĩsu nĩ ya Oburu Oginga, na ngalĩko ĩno ĩngĩ ya Linda Mwananchi ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi, nake nĩ Edwin Sifuna. Naw'o ũthyũ wa ĩthangũ ya The Standard wandĩkĩtwe in 6 months. Nĩ maũndũ amwe ala ĩndĩ President William Ruto wathana na akasya kwa ĩvinda ya myei 6 maũndũ asu nĩmethwa mekĩtwe. Na ĩndĩ pia vakaandĩkwa, it's a political bait. It is never 6 months, just a litany of broken promises. Kĩndũ kya mbee, nĩtwĩw'ĩte mũthenya ũmwe aineena nĩwasasya, last week I was in Northern Kenya and I announced a major road. Vala wasasya, ndio barabara itoke Mandera, ikuje Ramu, ikuje Gare, ikuje Elwak, na akaelesya na akesominĩa, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Ĩvinda yĩu aisye in 6 months, lelũ ũsu wĩtha wĩ mũthelu. Pia, matukũ 9 mweinĩ wa kana mwakanĩ o ũyũ, asya, we are going to transform, kana nĩtũthi kwaĩlya soko wa Gikomba in the 6 months. Na asya, you will see another market. Katĩ wa maũndũ aingĩ wathanĩie sokonĩ ũsu. Bado in the 6 months, asya the 1 million chapatis, masini ĩsu aisye mũndũ ĩ governor wa Ilovi Sakaja nĩwa requestĩte masini ĩsu yĩkwe nthĩnĩ wa Dishi na County Program, na asya nũndũ nũ requestĩie in 6 months, mũlati ũsu nũkwaĩla. Asyoka ĩngĩ asya ĩ, in the next 6 months, that is in June 2024, matukũ 26, aĩtye silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya ĩ kana nĩyaminana na maũndũ makonetye ũlũsani in 6 months vaa nthĩ ya Kenya. Maũndũ nĩ maingĩ ala waĩtye in 6 months nĩmekwĩkwa, na kya mũthya, digital tablets for chiefs, kana makivu. Matukũ 2, 2025, December, aisye makivu onthe nĩmetha mainengwa digital tablets in 6 months, nĩ kenda makeka electronic reporting, na pia kwĩtha maifile malivoti ũndũ maendeeye akũũya isionĩ sya ndũanĩ. Kwoou asu nĩmo maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa ũthyũ wa ĩthangũ ya The Standard. In 6 months. In 6 months. Ĩndĩ kũtw'ĩka ndesa kwĩanĩsya, ĩĩ. Na wĩsĩ vo ĩvinda ĩngĩ ona ĩla ũnaĩ ndambũkanĩ ya kũya nthĩ mũtũi ya TZ, nĩwavikie kwasya, in the next 6 months, kana miaka, miezi 6 ijayo. Ijayo, miezi 6 ijayo. Either in the next 6 months, kana miezi 6 ijayo. Na yu ndyĩsĩ. Ona saa ingĩ no wasya o 7. Tũlike ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Daily Nation, tũikomana na maũvoo makonetye ndĩni ya Catholic kwĩthĩa vena mũndũ ũmwe ũnathakĩtye ũkũlyo kotinĩ ayasya kana ethĩwa mũtwaano wamina ũkwatanw'a ungu wa ndĩni ya Kĩcatholic, koti ndwĩna mwanya wa kũtaanĩa mũtwaano ũsu. Na yu anasya, kĩĩ kyũkie ĩtina wa mũka wa mũndũ ũmwe ũla ũthakĩtye ũkũlyo ũũ wa kwasya kana if the court agrees to divorce two persons who are married under the Catholic Church laws, it is not rightful for them to be divorced. Na yu mwĩthukĩĩsye, ũũ ũkie ĩtina wa mũka wake kwĩthĩa aminĩte kũkũlya kana kwĩtya divorce, na yu divorce ĩsu amĩtĩtye under reasons sya kwasya kana mũtwaano ũũ nũminĩte na kũkw'a. Na yu mũndũũme ũsu anasya, hapana, koti ndwaĩlĩte kwĩthĩa wĩtĩkĩla kũ divorce andũ makwatanĩtw'e nĩ ndĩni ya Catholic. Koti waĩlĩte kũnenga ndĩni ya Catholic mwanya wa kũaanĩa, wa kũtaanĩsya andũ elĩ. Ĩndĩ nĩw'o koti nũminie na kũsũngĩa na wasya kana this is a subject to the law and not the church. The same thing na Kadhis court, ũndũ ndĩni ya Kĩislamu mekaa. Kwoou kĩtuminĩ kĩu, mũtumĩa ũsu ti ta wĩ very happy about it, nũndũ ona aĩ nũkũtũmĩa kanisa kũtũngĩanĩa mũtwaano wake. Mapenzi, ĩla wĩw'aa love is blind, ĩkũlĩlaa vapi kwa vau. Na ĩndĩ twĩ o vau nĩvo tũkomanĩte page 3, tũkakomana na ala maũvoo mekũya mũsyĩnĩ ũla wĩ ma mwaki wa Kĩkomba. Ĩtiĩ ĩvinda ya mbee mwaki kũvĩvya soko ũsu, na vala kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kana twĩamũkĩa mũthenyanĩ wa ĩyoo wa kyumwa, mwaki mũnene ũnaminie na kũkwata na kũvĩvya malĩ ala ata mũnene sokonĩ wa Kĩkomba. Kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu andũ elĩ meetiwe nĩ mathayũ moo, na yu andũ ala mavikie na kwasya malĩ yoo mekũlya metwĩyũmba kendĩ. Meweta kana nĩmanoete o kĩla ĩvinda kwambĩĩa from the scratch, na mokaa makewa ala maminie na kwasya malĩ yoo nĩmokombesĩtwe. Ĩndĩ mekũlya, is it worth ĩvinda ĩla mooka mũndũ wa build viasala wake wamina kũkwata mwaki ũyũ ũkawĩvĩvya, ayambĩa ĩngĩ mũondi? Na vethĩwa vena mokũlyo maingĩ maĩ, kwani ko ĩvinda yana ata, kana how long are we going to watch? No vethĩwa vena matambya kana mĩtalatala mĩingĩ myaĩlu ya kũsiĩĩa ĩla kwakwatĩka nĩ mwaki. Vakethĩa vena response ya mĩtũkĩ ya kũsiĩĩa mwaki ũsu. Nũndũ lilikana kana katũtie ĩvinda ya mbee mwaki ũvĩvya soko wa Kĩkomba. Na ĩla wooka wavĩvya, ũtiaa wasyo ũmwe katĩ wa ala mavikie na kũneena na andĩki ma maũvoo, mwaki ũla ũkwetwe kwĩthĩa kũvikĩa ũtanamba manyĩkana umo waw'o, eweta kana, "I could not save anything. I have lost an estimated, my loss is estimated for more than 100,000." Ĩndĩ nake ũla waĩ mũtongoi nzamanĩ ya maũndũ ma ũtetei wa makoani, LSK, nzama ĩsu, na Faith Odhiambo, yasya kana no family should have to repeatedly rebuild from ashes while questions about safety, accountability and lasting solutions remain unanswered. Nĩtwethĩa sokonĩ ũsu wa Kĩkomba. Tyo mwai mwakonĩ o ũyũ, matukũ 9 mweinĩ wa kana. Yu nĩw'o president ũnasisya in the next 6 months, nĩvekwakwa soko wa three floor, like ngolova itatũ sya soko wa Kĩkomba. Na asa nthĩnĩ wa phase one, nũkũnengana 800 million. So andũ ma Kĩkomba twovesĩ in the 6 months, twĩovo twinamba ũthi vasa. 6 months yangĩ yoyela nũndũ ĩtĩ mwei wa thanthatũ, tũivikia mwaka wĩthi kũthela, ii 6 months nĩ kwĩthĩte. Maybe yu no tũkũle president a expedite yu i steps isu sya ũseũvya Kĩkomba nĩ kenda andũ maikaendee ũtalany'a wasyo. Ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Standard, ĩndĩ ndĩsĩ mũndũ, Betty nĩwĩsĩ kana matukũ 25 mwei ũũ nĩkũvangĩtwe maandamano, na maandamano aa nĩ ma kũlilikana amũika na andũ ala maũmĩie nthĩnĩ wa 2024, andũ maileana na finance bill. Na ĩndĩ nĩ wa kana. Kana ũu. President aisye mũthenyanĩ wa ũnĩ matukũ 23 nũkwĩtha aisign finance bill. Na esign matukũ 23, tĩkale 24 na 25, tĩambĩa ũlilikana andũ asu maũmĩie. Aineena nĩwaisye, ũla ũkwĩsa oneka avw'a kwenda loot businesses syene, kana maybe kwenda kwĩkala to kũ misbehave nthĩnĩ wa maandamano asu, nũkwosewa ĩtambya yai ya kĩmĩao. Jimmy Wanjigi, ũla nĩ mũtandĩthya mũnene vaa nthĩ ya Kenya, nũchallengeie Ruto kũkonya remarks isu syake wĩkĩie asyaĩ, president eoneka totekwenda maandamano asu maendee na aineena asyaĩ, President Ruto nĩwaĩe kĩthitũ kya kũprotect kana kũsũvĩa katiba ka nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ti kwĩta nthakame kĩla vandũ. We shall linda katiba, stop your thirst for blood. Aisye, he shall, kana president aisye, no kũdeal, aisye kũdeal na ala maplanĩte kũparticipate. Ũsu nĩ ũneeni wa Wanjigi nthĩnĩ wa ma anniversary ĩsu ya kũlilikana andũ ala mowaiwe nthĩnĩ wa maandamano asu ma 2024. Na ĩndĩ akũlya ĩ, does he mean killing us? Kana emaanisha ata? Kill us again, kũtũwaa ĩngĩ? Na weethĩa nĩwaisye maandamano, it is a way ya Kenya kũneena kana kũleana na syĩndũ ila matekwenda vaa nthĩ ya Kenya. Na kwa yu, finance bill ĩsu yatumie andũ maandamana, ũnĩ Ruto eetha imĩsaini. Na amĩsaini na mĩthenya ĩngĩ ĩlĩ yamina ũthela, tũkĩthĩa itũlilikana andũ asu. Na aineena aisye kana vena, in Kenya, there is freedom of speech. There is freedom of everything. Lakini vena maũndũ amwe serikali yake ĩtesyaisye maĩkĩka. Yasya kana maandamano asu nĩmeũtwaĩwa. Na nũkũlilye vaikethĩwa namo, in short. Nũndũ yasya kana if somebody will be caught on the bad side, they will be taken accountable for anything. Ethĩwa nĩ mũndũ kwĩthĩa alutĩte mali ya mwene nthĩ. Na ĩndĩ o kando twĩ o vau, nĩsĩ thĩna ũngĩ wĩthĩaa ĩ, nĩnonaa yu maandamano ano mokaa makavangwa, o maandamano ma peace, kana maandamano mena mũuo. Na kĩla ĩngĩ nĩkw'o andũ angĩ mayĩvo andũ moke kũvalany'a ala maandĩko nĩ kana kũĩw'e maandamano asu ĩ mathũku. Na amwe katĩ wa maũndũ andũ ala mawetaa methĩĩtwe maikonia ũu President Doctor William Ruto, na kũtuma goons ila syũkaa ikalikana na ene nthĩ ala motwaisye maandamano, na metia maananga mali, kana metia wasyo mũnene nthĩnĩ wa mali ya mwene nthĩ. Na yu ũ President Doctor William Ruto aisyoka aitũla mũtĩ ala maetwaisye maandamano kwa kyaũ, kwa kĩla ũkwata kana maandamano asu matwaiwe na matia wanangĩko wa mwene nthĩ. Yu maandamano au wamakunĩkĩla, ona Kindiki, kana mũnini wa president aineena aisye ĩ, we eona ngalĩkonĩ ya opposition nĩmo mavangĩte maandamano aya, lakini mena interest ya kĩũteti. Na ĩndĩ yu ona akĩneena aisye, ũla ũkwĩthĩwa akĩothetheea maandamano asu, yani nyie nĩona ũtoo kutishia Wakenya. It is well, kutishia. No waĩlĩte o kũmea nesa ĩ, inyuĩ andamanai, nĩtũdeployĩte security officers nĩ kenda mamũsiĩĩe ĩla mũendee na kwĩka maandamano. Na ĩndĩ mũendee na kwĩka maandamano, make sure mũinananga syĩndũ syene, lakini vaa I will deal with you, kũdeal naku Akenya. No kethĩa even the president is, onake no ũkũneena ta mkijaribu, mtajua mjui. Wanjigi aisye ati nĩmũdiliwa nenyu mwalika maandamanoni. Tufanye maandamano ama tusifanye maandamano. Na maandamano nĩ a way ya Kenya kũneena kĩndũ kĩla matekwenda. Yu vala tendete ndisi tĩkakĩtaa kwĩwa tĩvindie tikowawa maandamanoni, kana tĩkeawa nesa ndĩ maandamanoni, nĩmũsiĩĩwa. Na ĩndĩ amwe ma Akenya nĩminĩte kwasya kana mayũtishwa, na nĩmesĩ mĩao, nĩmesĩ rights syoo kana haki syoo, na kĩtumi nĩ kĩu maandamano maendee o ta kawaida, vu maina thĩna na kũtishwa. Tũsonga na mbee tũikunĩkĩla ala maũvoo manengetwe ũito ĩthangũnĩ The Daily Nation makonetye power wrangles kana ũtongoi nthĩnĩ wa mũvĩa wa maũndũ ma volisi vaa nthĩ ya Kenya, na vala yu vethĩĩtwe vena aũmi kauta ĩũlũ wa authority na control ya silingi 60 billion payroll, ĩla yĩkũweta kwĩthĩa ĩikimĩĩa kana ĩyũaa morale ya amwe ma maovisaa ma volisi, na ĩndĩ kĩĩ kĩũka katĩ wa inspector mũnene wa maovisaa ma volisi, ũsu nĩ Douglas Kanja, na ũla ũngĩ nake nĩ mũndũ ũkwĩtwa NPC Chairman kana mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma maovisa ma volisi wa nthĩ ya Kenya etawa Amani Yuda Komora, na yu kĩndũ kĩu kĩtumĩte yu power wrangles isu sya nũũ ũla wĩ na ũkũmũ wa kũtongoesya kana wa kũkumya command ĩũlũ wa ũtongoi wa maovisa ma volisi, vatumĩte vethĩwa vaĩ na maũndũ maingĩ mateũkunĩkĩlwa kana matekũsonga mbee. Amwe moo nĩ katĩ wa maovisa ma volisi ala mauminĩte na kwĩka tũ course kana makathi training ya kwĩka kũ upgrade kana kwambatya ndeve. Na kĩtuminĩ kĩu vakethĩa vate na yu mayesa kũconfirmiwa nĩ kwĩthĩa ona ĩtina wa mũndũ ũsu kũthi kũsomea course ila mekũsomea, maina vaina power, kana power wrangles isu situmĩte mawendekethyo ala mevo kana changes ila sivo ivikĩa na kũũngamw'a, mevo kana kwĩvo kũandĩkwa kwa maovisa ma volisi 10,000, officers na o ũndũ ũmwe na ũndũ ũmwe na kwambatya ndeve kwa asu kwĩwetwa kwĩthĩa kũthothetwe nĩ ivathũkany'o ila syĩvo katĩ wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya maovisa ma volisi Amani Yuda Komora, o ũndũ ũmwe na inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja. Na yu o ta ũu kĩu kĩwetwa kĩtonya kwĩthĩa kĩninĩvya kana kĩyonzya ũthũkũmi wa maovisa ma volisi kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Ĩthangũnĩ ya katatũ ĩndĩ nĩ maũvoo twaneenanĩsya o vanini makonetye Father's Day. Na ĩndĩ yu aũme nĩmeyũkĩlilye metetea na masya ĩndĩ, fathers are not appreciated largely, nũndũ as soon as mamina kũprovidea family syoo, syana mbingĩ na aainya moo masasya, "We can even do without the father." Vaa ve aũme elĩ, ũmwe wĩtwa Joachim Mushina, easya, "Fathers are not appreciated enough." Kana ĩndĩ mayĩw'aa ta mekũappreciatiwa mũno nthĩnĩ wa mĩsyĩ yoo na pia in the society. Na asya mekaa maũndũ maingĩ mũno, lakini mainengawa enough appreciation. Monekaa ĩ ta superman. Mũndũ waĩlĩte kũ provide for everything for people. Waema kwĩka ũu, ona nũĩsa ũvatiĩwa. Kana kĩndũ kĩngĩ ũkoneka ĩ, mũndũ aĩlĩte kwĩtha i neglectwa. Kana ivũthĩĩw'a ndũanĩ, ndesa nĩwĩw'aa mala maingĩ. Ũitw'ĩka nĩ kavaa ĩndĩ ũkatwawa mũndũ mũseo, nũndũ wathi kũya ũshagũ. Mwene ũketha ndena mbesa. Aũme maineeneawa ndakakwatye yĩiko. Kana yo ende kana yatũma, nĩwe ũtũma kũu na kũu. No ethĩla yo mũndũ ũsu ti kwenda kwake. Nĩwĩsĩ Karo ĩ, kĩndũ kya mbee nĩ kana itivikie kwa Father's Day. The society needs to, kana ka kamwana kaĩthĩa kanengetwe, kana ke protected, ũndũ kana ka kelĩtu kethĩĩtwe kai protectiwa, kana kaisũvĩwa. Na kĩtumi nĩkyu nĩve kwendeka vethĩe vena, okay, vena programs ila siendee na kũseũvw'a kana sya kũtetheesya kũtetea the boy child. Na ethĩa mwana wa kĩvĩsĩ kana kamwana kakeana ke feeling like, you know, a man is supposed to be strong. Mũndũũme ndaĩaa, mũndũũme ndaĩlĩte show emotions. Yu ona esovikie yu kũtw'ĩka ĩthe wa mũndũ. We nĩwamanyĩie kukaa tu ngumu kifua. Lakini si vizuri. Sio vizuri vile. You see now, ĩla wona actually yu percentage nene ya andũ ala mayumasya thayũ ĩthĩaa ya andũ ma mbaĩ ya, ma gender ĩno ĩngĩ ya aũme, ti aka. Na vatw'ĩkaa kana aũme aingĩ methĩaa mena feelings syĩ suppressed in a way that mũndũ ũsu ndokaa akesa ku open up. Ona mũndũũme nĩkwĩthĩwa mwĩtheko nake va, but he's dying inside. It's not like women. Women will just go gossip, talk about what they are going through and this and that. But yu mũndũũme eiwe ka ngumu. Mũndũũme ndaĩlĩte kwonany'a emotions. Na kĩtumi nĩ kĩu mũndũũme okaa akavika vandũ akasya, "This is enough." Na akatila we, kana thayũ wake. Ngũtavya Betty eka ũtete aũmea. Yu kĩndũ kĩmwe nĩsĩ, Mbivilia na ndĩkengana. Aũme mew'e mengara. Nyie naasasya ĩ, Mbivilia ndĩthĩtye ĩndĩtetete aka. Lakini mũndũũme oombiwe ĩ, you have to provide. Nĩwe ũthũkũma ũprovide family yaku. Mũndũ mũka Ku provide, it's okay. No, sometimes they don't provide. Ku provide, it's okay. Okay, there are those that don't provide, but at least nĩneenea acknowledge feelings sya mũndũũme. But being a father and you're not providing. Na kũve o vandũ ũtonya kũsisya ũkethĩa mwa ũkona wasya. Ndio maana unasikianga, sio kila mtu ambaye amepata mtoto anaweza kuitwa baba. Lakini mbona upate mtoto? That's the point. Nyie point yakwa ndĩ kwa fathers meoka, nĩneenea the boy child, that the boy child needs to be But a boy supported cannot be a na father. Kũmũnenga mwana wa kwĩthĩa ayonany'a emotions syake. Allow a man to cry. It's okay to cry. Na vena programs and being responsible is another thing. Na mimi niko hapa kwa kusema, ndio tupunguze some of the mental issues zenye zinakuja na wanaume. Let them be treated like a fellow or kana normal human beings. Betty, ve ĩvinda aũme matw'ĩkaa ũndũ aka methaa maĩka ĩla manywe ndawa, masiĩe ũzazi, aũme namo nĩmaĩlĩte kwĩsĩla process ĩsu. Nũndũ don't tell me you will cry being a father, aĩ na yu ũyambĩĩa blame kĩveti. Naku ndwĩ responsible. Etha kwenda kana, naku ndũkakasyae. Tũikwenda ĩsoona mũndũ ũmwe ũkũĩa. Tũsisye katuni ke thangũ yĩĩ. Na ĩndĩ, o kidogo tu, ve na maũvoo ala makonetye ũla ũsakũani ũvanĩĩwe kũtwaiwa kũũya kauntinĩ, kũũya Ol Kalou, na ũla ũendee kwĩkwatw'a kũthi manyũmba nĩ President Doctor William Ruto na kyama kya UDA, Gachagua, Rigathi Gachagua nake nĩ kyama kya DCP, na vala atongoi elĩ ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩu ala anene Samuel Muchina wa UDA na Sammy Ngotho, nake nĩ wa kyama kya DCP, nĩ ũsakũani ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa kwĩ matukũ 14 ma mwei twendete wa mũonza, na ĩndĩ ve na ivathũkany'o ila siendee kwoneka, na yu kyama kya UDA nĩkĩtonya kwĩthĩa, nĩmekwĩthĩa maitwaĩĩsya ũneenany'a nĩ kana kũtangaasa ĩ mekwata President Doctor William Ruto mbau ĩ kana methĩa methi kĩ ũndũ ũngĩ. Na ĩndĩ twĩmina na maũvoo ala maweta kana nzama ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya KNSHR ĩenda ĩla list ĩnenganĩtwe nĩ President Doctor William Ruto ya kũkompensate andũ ala maisye mathayũ moo kana makũnĩkie nthĩnĩ wa maandamano ma mwaka wa 2024, meenda ĩthĩe ĩ public nĩ kana kũĩkĩĩthya kana andũ asu onthe nĩmavikĩa na kũvikĩwa. Na twĩ o vau nao President Doctor William Ruto akũkũlya amũika mekekonie na maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaĩwa kyumwanĩ kĩĩ nĩ mũthenyanĩ wa Wakana ma kũlilikana andũ ala maisye maandamano mathayũ moo mwakanĩ wa 2024. Na ĩndĩ katuni kaitũ kaandĩkĩtwe, konanĩtye kũndũ kwĩlĩ. Mũndũ ũmwe aĩtye one term e ĩũlũ wa kĩĩma, na nĩ ngũlũe. Actually, nĩ kamũsamũ kavyaa ngũlũe kana kĩmbu. Nĩ kavulene. Oh, mũtwe nĩ wa ngũlũe. Ĩĩ, lakini ũ mwĩĩ nĩ wa kĩmbu. Na ĩndĩ ngalĩko ĩla ĩngĩ nayo, ĩũlũ wa mbunge kakasya two term. Okay. Na katuni ke thangũ ya The Standard, ĩndĩ kasoletwe mũndũ, suti syake syandĩkĩtwe Ruto. Akwete yĩla ĩvia nĩ ya exercise, ĩla ya gym. Ala mokĩlaw'a ũũ, yani, okĩlĩtye mpaka kũũ kũmwe. Ngalĩko ĩno ve ĩvia, ngalĩko ĩyo ve ĩvia, sa anainua na kũũ kũmwe kwĩ ĩũlũ, ang'ang'anĩte kũkĩlya. Side ĩmwe yandĩkĩtwe 2027, aendee na ũthima, na ngalĩko ĩngĩ yandĩkĩtwe promises. So anapima, anapima between. Nĩanĩsye mawatho ala nathanie kana namboisya 2027. Kau nĩko katuni ke thangũ ya The Standard, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtĩkĩlye twĩnĩe katuni kaitũ kana ũkunĩkĩli wa mathangũ vau nĩ saa 1 watilĩka ndatĩka 32, na ĩndĩ kwĩya nthĩnĩ wa mathangũ aya tũũnengae o maũvoo o kwa ũkuvĩ. No ũseo ĩndĩ ũkeyosea, ũkesomea wĩ na ĩvinda nĩ kenda ũmanye nthĩ ya Kenya yĩendete ata. Nĩtwa Sal Shabeti Ombua, tinda nesa. Nakwa nĩtwa Caroline Mwene wa Mũteti, tũtwaa kũya ngalĩkonĩ sya Mũtongoi FM, nao tũkaisye ĩndĩ ũndũ maũndũ maendee ngalĩko ĩsu.